Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin hanya dapat penuhi kebutuhan dasar nang kaya listrik, banyu, makan pasien, wan sebagian obat-obatan. Dikarenakan hingga wayah ini tagihan klaim BPJS Kesehatan nang mencapai 100 miliar rupiah lebih, pembayarannya tertunggak oleh BPJS. Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin hanya dapat penuhi kebutuhan dasar nang kaya listrik, banyu, makanan pasien, wan sebagian obat-obatan, dikarenakan hingga wayah ini tagihan klaim BPJS Kesehatan hingga bulan Oktober 2019 mencapai 100 miliar rupiah lebih, pembayarannya tertunggak oleh BPJS. Direktur RSUD Ulin Banjarmasin Suciati, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu 16 November 2019 memadahakan, bila keperluan operasional Rumah Sakit Ulin kada sedikit, bahkan ada tagihan obat-obatan kada mampu dibayarkan sepenuhnya. Walaupun BPJS Kesehatan, ujar Suciati, akan segera membayar tagihan bulan Juli sampai Agustus 2019, namun pembayaran tersebut kada mampu menutupi biaya operasional RSUD Ulin nang saban bulan makin bertambah. Menurut Suciati, tagihan bulan Juli hingga Agustus sekitar 60 miliar rupiah akan dibayarkan hingga akhir tahun 2019. Sedangkan nang September hingga Desember dibayar pada tahun 2020 mendatang. Walaupun adanya tunggakan BPJS Kesehatan, namun Suciati menyatakan tetap optimis mampu memberikan pelayanan nang optimal. Ya, BPJS mudahan dalam bulan ini ada pembayaran ya, jadi kita bisa berjalan ya. Jadi terakhir kan Juni, jadi mudahan Juli, Agustus ini bisa di bulan November, Desember dibayar ya. Karena hasil konsultasi rapat kunjungan Komisi 4 yang didampingi oleh direksi kemarin, yang tahun ini rencana dibayar Juli Agustus ya. Yang September sampai Desember tahun depan. Totalnya berapa? Yang Juli sama Agustus hampir 60, 59,5. M sampai Desember, sampai Yang September sampai Desember ya 100 lebih ya. Ini hampir 200, 200. Enggak, seratusan sepuluhan lah. 110. Keseluruhannya totalnya berapa? Kalau September sampai Desember bisa 100 lebih. Yang Juli itu 21 apa 31? 31 yang Juli, yang Agustus 28. Suciati berharap BPJS bisa membayar tunggakannya agar rumah sakit bisa mengakses layanan kesehatan nang ingin berobat.